Thank you, mighty Spirit of God. Amaxeshanje Thixo wam ngawubongwa. Amaxeshanje Thixo wam ngokubulelwa. Ndiswele imilomo ekubonga. Ndiswele imilomo ekukudumbisa. Ndingakaphakamisa Thixo. Ndingayigama lakho. Ndingamazisa izizwe nentlanga. Ndingabuku bakho. Ndingakujila banje bakwazi Thixo. Ungcwele. Ungcwele. Igama lakho malidumise. Ndiyabulela Thixo. I thank you, my God. In Jesus' name, amen. Mandibulise abangcwele ngokuthi ngicela umuntu ozongifundela iBhayibhile namhlanje be very careful. Ndiyahalela zonke izinto ezisetshenziswayo zesixhobo zokuvakala kwamazwi aviwe. This is the day njengoba nembala nebangaka lena imessage izathukomisa izizwe. Cela uzofuna iBhayibhile. Preferable NIV ebendikenda prepare kuye phandle. Yeah, if we can come on one side. NIV preferable kwenzela sibe sikwele nesixhosa. Maniqale ke isixhoseni lifundelwe incwadi kaJohn umvangeli Yohane chapter 2 verse 17. Ndocela abangcwele omfundela namhlanje abengathi uyashesha ngesizulu afunde kakuhle, because this message is not an ordinary message. Ndivusa abantu bebangaka. Iyandivuyisa abantu bebangaka. Ngale mini. Ona umfundela isixhoseni uqala abe prepare we-NIV Psalm 69. I believe verse 1 to verse 12 afundwe very attentively. Whoever will be listening while the reader will be reading the scripture for us must listen very attentively, because the gist of my message lies upon the thorough reading of these two scriptures. After the book of Psalms 69 from verse 1 to verse 12 for NIV, Jeremiah chapter 20, I believe verse 7 up to verse 10. Then as she will be reading, try to correlate the commonalities, what is common between these two scriptures. As she will be reading, try to correlate these two scriptures, the commonalities. Then the gist of my message lies there. But before we go to the reading of these two scriptures, can one read for me in the book of Romans chapter 2 verse 24? But before that, Romans chapter 2 verse 24,
You read for me John the Evangelist, chapter 2, verse 17. Then you go now to Prophet Jeremiah and David. Singafunda verses. John chapter 2, verse 17. Bakhumbula ke abafundi bakhe ukuba kubhaliwe kwathiwa. Bakhumbula abafundi bakaYesu ukuba kubhaliwe kwathiwa. Ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye. Ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye. Vuthele zothandaza. Ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye. Ukunakekela itempile yakho, ukunakekela ibandla lakho has costed my life. Bawo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, nali ilizwi lakho Thixo wethu, thetha ngalo ebusweni. Bawo silapha Nkosi, sifuna ukuvuthetha kwakho. Nceda Nkosi ubomi bethu, nceda impilo zethu. Sikuveke Thixo namandla konke ukuthetha kwakho. Senze egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. It was a time such as this. uYesu ungena etempileni, ufika kudlalwa icawe, ufika ukukhonza ude kwasiqhele, kwaluza ivelu, kwaluza its importance. Ufika amadoda amakhulu, abaphathi betempile, amagosa, amathenjwa bowasetempileni, kumeshandayizwa endlini kaThixo, kudlala amadayisi, kunaniswa ngemali, kudlalwa negospel. Uthi akungena uYesu azenzele isabhoko, azibhukuqe itafile. Uthi endlini kabawo kawani lamanyala, etempileni kaThixo ngawani lamanyala, endlini kaThixo yini lethu imali iphandwe kangaka. Athi Thixo akhushele ngaphandle kuba kungena umoya wokukhanda imali ngexesha lethu. Uthi akungena akhwelete, avulelwe inimba kuba wayesazi uba eyona nto ayizele emhlabeni uzokwenza ubukumkani, uzobuyisela ubukumkani bakhe, uzobuyisela his kingdom on earth. Ufika asiwe inimba, ayibona amathenjwa wakhe ehlala phakathi etempileni kaThixo, azibhukuqe itafile nevesi ethi abafundi bakhumbula ilizwi elithi ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye.
leli ndawo iphumi kuKristu uthi akwenza umsebenzi bakhumbula uba kwake kwabhalwa in the book of Psalms Psalms 69 uDavide oke wayimfanento oke waviswa nguThixo uDavide sizofunda ngaye angunoma ngena wale verse awathi ungena uyesu etempileni waphuma itafile bakhumbule abafundi before siya kuPsalm 69 Romans chapter 2 verse 24 ukuphumla bakuphiwe ayohlala
99 eya esiwogwini kungenxa yendlela endithezele uKristu ndenza ngayo, kungenxa yehambo endithezele uKristu ndahamba ngayo, kungenxa yokuthetha endithezele uKristu ndathetha ngalo. Ekubeni bafundele bayabebhekela kuba ilizwi likaThixo lihlazo ngabamepulpiti nabiza zonke izinhlobo zamagama kaThixo ethi nguJehova Shayire, nguJehova Shama, nguJehova Pelpanism. Kodwa ihambo kaKristu, ukumina kukaKristu, ukwenza kukaKristu akukho. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna xa ngizochaza isizathu sokuba kutheni namhlanje on the 30th of April 2021 for the first time in my history as a person who follows Christ, ndenze umthandazo engizawushumayela wokuba Thixo ndithatha. Ndithethe noThixo ekuseni, andithandazela ngamandla, andithandazela ngeSouth Africa as I used to do. I was concerned about my life. When will you spend your eternity? When will you spend? Yes, you can own all the luxuries of this earth. You can own everything for this earth. But at the end, where will you spend your eternity? Shumalanamnand, yakho means Shumalanamnand, ndingabona imali zenu. Yey, akuncedi ukuthetha ngethamza, akuncedi ukuhlabelela emaqongeni amakhulu, kodwa after your death you go to hell. I am preaching the unpopular gospel that saves souls from devil. I am preaching the undermined gospel. I am preaching the gospel that is being compromised because of money and the standards of this world. I am PG Madikiza. Andishumayeleli ukubonga, andishumayeleli uthandwa, shumayeli Yesu owafa wangcwatshwa wabuye wavuka onwaba lakhe apho likhona li-end amangcwaba khokho esinako aphuma khokho amadikiza wangcwatshwa khona sisala kwimemorial uthawulela apho umakhokho ulela apho ukhokho wethu kodwa endimlandelayo his time is empty. Shumela londoda
message. Sing and chill. If you Lord, you're worthy to be praised. Yeah.
69 from verse 1 to verse 10. Oh, Jesus. Anibanga nasithomo, anibanga nagama, anibanga nanto ziphathekayo eqhayiswa ngazo libandla lexesha. Kuba ndeza ndiva esivalweni sikama kundilungela uba ndingashiya umhlaba with nothing but Christ in me. Psalm 69. Sinendoda ekuvuka amahlumela asithi ngekhaya. Ndilelinye lamahlumela kaDavide. Ndisemnombeni, ndisemlibeni kaDavide spiritually. Madikiza bayandibanga kuba ndizalwa nguMandla-Nkosi Readers Madikiza, kodwa andikho kumlibo wenyama. Na ndikumlibo kaDavide, ndingomnye wamahlumela avuse uThixo. The non-entities Josika namagama, Josika uyoyanga kodwa siphethe imfihlelo kaThixo. Umthandazo wokucela ukuhlangulwa nokuphindezelwa. Uma ngabe uThixo akanakundihlangula ngempindezelo ku-Antichrist, makangibulale. Ukuba umphefumulo wami, ukuba umoya wami uThixo akangendincedi awuhlangule kutshaba olujamelene nami, olubona ukuthi indoda akadala. I'm praying about God to
take me away. If he can't do any other means to fight on my behalf, Antichrist. Verse 1. Ndisindise Thixo ngokuba amanzi andifikele ada eza emphefumlweni. Nditshonile eludakeni olunzulu akukho kuma. Ndingene emithini onamanzi umsinga uyandingilisela. Ndidiniwe kukudanduluka. Kudala ndilila kuni ndiyaxolisa. Ndililele ebantwini. I'm sorry. Womile umqala wami. Aphelile amehlo ami. Mna ndilindele kuThixo. Abandithiyayo ngelizwe baninzi ngaphezu kwenwele zentloko yami. Baninzi abandibangisayo abazintshaba zam beqoka. Into endingayiphanganga bathi mandiyibuyise. Thixo wena uyakwazi ukumatha kwami. Namatyala am akanakugusha kuwe. Mabangadani ngam. Yalento ngithe izolo. My secret. Ndiyajaja kuThixo. Ukuze bam ndiboneke. That's first talks about Madikiza. Mabangadani ngam abakuthembayo. Nkosi yami Yehova wemikhosi. Ayibambele verse 18. Abathemba kuthemba Thixo ngenxa yami. Mabangade badala. Ndithatha Thixo abantu bakho abakade bandithemba engekadala. Mabangancikiswa ngam abakufunayo Thixo kaSirayeli. Hayi, ithi le verse makungade kuba khona inyambalala engazuyifuni cawe ngenxa yehlazo elenziwe nguMadikiza. Mandingabe ngunobangela wokungabuyi kwamanxile ebhalini. Mandingabe ngunobangela uba abantu abangamfuniyo uThixo bakhombe kum bavalelwa i-opportunity ngenxa yehlazo elenziwe ndim etempileni kaThixo. God, take me. Take me. Lord, take me before umsebenzi wakho uhlazeke ngenxa yami. Ngokuba ndithole ingcikitho ngenxa yakho. Ihlazo libubhukuthele ubuso bami. Ndingowasemzini kubazalwana bami. Ndinolunye uhlanga kubantwana bakama. Ngokuba lididlile ikhwele ngenxa yendlu yakho. Nanko le verse le ekopha phaa kuJohn chapter 2 verse 17. Ukuzondelela ukuphunywa nguThixo kubantu baseSouth Africa kwindawo yaseMthatha specifically kundidlile kanye. Ukuzondela igospel ababakhona ngoba yimpude egcinilela lento akubangalula in my life. It has costed my life to maintain the standard of this gospel. Kwibandla lamanyala. Ibandla libolile ngumbula. Ibandla libolile ngokukheeza.
How do I survive? Am I good? Am I holy? Am I perfect? Madikiza. Look on me. That is what has kept me so far. The grace of God upon me has kept me to survive even at times such as this. And you come as you may think I am. I am not perfect as you may think I am. But His grace upon me has kept me with igama likaYehova phakathi kwekhanda lingonyelizwa ngekhaya. Asidlule. Ake sibone indoda yesibini eyayeva inhlungu endiyivayo. Jeremiah chapter 20 from verse 7. Wokophumla babo kiwe balo it will be indeed for a good reason for the church. No man, I'm giving you an ultimatum. No man will stand for the bodies. Akukhondoda engazileyo. Oh, Jesus. Hallelujah. Dale cassette. No, Catavento, Melena, on the 4th of January 2019, they with 40 days fasting. They began to pay the Uyanento and Jenny from the upper office in Israel. They can cut away. They can be in my shoes. How would you feel if you were me? How would you feel after such sacrifices into Imatayiko? You pull out from the upper office in a joke. Is that right? If I die, you will remember me. Thank you, Jesus. When I'm not closet, you have been now apostle later. Go on, I'm turning up. I just want.
ihole konke sendibakhumbuza ithambo lami laphuka ithambo lami lakwabaka kula holy mountain ndiyolanda ikeya kathixo makudlale ngawo la ndaba kodwa wami uzaphelekezela futhi ngoba anikhathalelanga kodwa thina njendiyaziyo endayithetha kula ndaba ngathi thixo uba ndiyafa lento ndithume yona yokuhlanganisa umzimba kaKristu ndingayibonanga lamathe obabobungqina ubabantu banendlebe abeva banamehlo ababoni banempumlo abasezeni ndabhenela ematsheni ndawenza umzimba endawuthanda kuthixo amatshe azobeqonela. Oh Jesus. Ufuna mina xa izofunda lo mntwana isandla umsindiso sisecaweni yaselalini yam esaphukanuko ewisile endikhulele kuyo mama wase-faith mission kwaTserere umunye xa kuphume ibandla walila wathi ebantwini lo uthi uThixo mandimxelele bantu basesaphukanuko nguJeremiya welixesha ngo-2015 njengesikrusade ndaba ngumhlala ekhaya ndibuzwa ngulate father who passed away last year uthi mntanam Joba hlala ndisibha ndisetsha wena uba apha eBhayibhileni ungubani mntanam ndikufumene unguJeremiya yiyo le nto into iphetheyo ingaziqoqwa yiyo le nto into iphathisiweyo ingazibonwa mntanam unyamezele sathandaza. My father is no more kodwa namhlanje nisenzele isinqumo sokuba Thixo iphuze ifunda ngoJeremiya. Yehova undikhomeshile ndakhomesheka undibambile wandeyisa ndaba inhlekisa yonke imini bonke bephela bayandidulela ngokuba ndithi ndakuthetha ndikhale ndidanduluke ndithi lugonyamele nobhuqo ngokuba ilizwi likaYehova
thixo yona nto ndithi kungaba ndithathe kunakuva ithetha yokudwaliswa nguthixo ndizobe ndisaphama phakathi kwamakhetho.
Uzisele isikhathi. Ngokuba ndivile inhlebendwane yabaninzi bathi kukunqongophala ngenxa zonke celani simcele bonke abafo abaqolelene nam balinde ukukhalela kwami bathi mhlawumbi angahwebesha simeyise simphindezele But mhlawumbe angahwebesheka because every day under the sea anazinto, every day under waters, every day under the oceans, every day underground in the womb of earth, emathunjini omhlaba, on daily basis phezu komhlaba, east, west, south and north, uye phezulu kuma-principalities, with powers and authorities, with rulers of darkness and all evil forces in heavenly places. Kunabantu abamagama wabo emini sebusuku ayakhangelwa. I'm one of those. Ibandla is fast asleep. They enjoy the benefits of materialism in the four corners of the so-called Church of God, not for God, for their intestines. Banikele ngomzimba langeni ihlabathi kube imali sesehlabathini langeni ihlabathi labela abantwana bakaThixo ilifa labo. Oh my God. Moses bane baba bomntana cala nje umuntu ozophuma zimizwe emithathu bero mntwana 2 minutes kontre ufana konzo masivalela amehlo unguThixo kaAbraham, unguThixo kaIsaka, unguThixo kaYakobe. Indlela zakho Thixo akukho umuntu unozazi. Nobecinga uyakwazi Thixo, uyabonakala ukuba khange Thixo wethu siqalise ukukwazi. Sivula amehlo Thixo sibone. Susa iveil emehlweni ethu Thixo. Ukuze Yehova Thixo onke lamazwi athethwa namhlanje bawethu namandla onke Thixo wethu usiwefe. Vula Nkosi indlebe zakomoya. Udala Thixo wami uthetha nathi. Usikhumbuza, usityhilela imfihlakalo zakho. Udala Yehova Thixo usitshela in advance izinto ezizakwenzeka. Kodwa lonke lo xesha Thixo wami siphinde sizilibale lezi zinto. Sixolele Thixo wethu. Singaba Thixo sinelibhutswana Yehova. Ukuba Thixo le message ingangena kumuntu ngamnye imdle ingamonwabisi. Awudingi naleli ninzi. Sibaninzi xa sibangaka. Siyamcela Thixo vusa umsebenzi wakho ukuze libatyaze igama lakho. Nangu Thixo umkhonzi wakho. Thixo wethu noba Nkosi basakhona abafuna isitya ebumnyameni. Thina sosityhilele sebenza ngathi Thixo wami egameni kaYesu. Amen. Vuso wakho umsebenzi lingachazi gama lakho. Vuso wakho umsebenzi lingachazi gama lakho. Why ngifuna ukunduluka mhla ibandla lachilekelwa ngesiwoko
lawuze liphambane njengami. Mhla ibandla lanentilekelo ngesiboko soze liphinde libe ordinary. One of the things awenza sure uSathane ukuba uyabavala abafundisi bangashumayeli ngayo sisihoko. Kanti nawubalela izinto ezindibethise ngomtholo. One, kukuhlala ndixelele abantu ngobukho nobungozi bokufa ungenathixo usizi wokhwe. Yona nto angenyanya ngayo uSathane ufuna kushunyela prosperity, ufuna kushunyelezwe ngezinto ezithandayo ezibonakalayo ningasihoyi isihoko, so that ekubeni benidlela hlutha niyotshana kuso namavesi. Number two, devil hates the kind of anointing yabapostile. Sathane if kune group angafuna bayinyalaze ngabapostile, nento yenziwa nifuna kuThixo. Romans chapter 2 verse 24, igama likaThixo lanyelisiwe ngabapostile. Abenza nto abapostile yithiba the duties of apostles, i-apostleship ayikaziwa. Kusadingeka abantu batishe ngobupostole. Yintoni ubupostole? Akuyocawe yasepostile. I respect the 12th apostle as just an ordinary church, just like this church. This is not a better church. Ubupostile ayotayitile. Ubupostile abona standards sehlabathi. Luchaba lukaSathane. Angabayeka abafundisi, abayeka abavangeli, aziyeke itishara kuba kukhona fake teachers. Futhi abayeka abaprofeti kuba kukhona false prophets. But kunodidi angafuni nokubona uSathane the true apostles of Jesus Christ, of which I am one. I am not the only one amongst the apostles. I am one. Akayifuni intambuzo uSathane ngoba intambuzo ingumlilo. Intambuzo xa uyithanjisiwe andithathi lento ilapha phandle ye-fake anointing. And intambuzo yosulela, but wayengasulela ne-ordinary. Befana by now noma ngiyoyanga abanye befana ngabaphe emphaka angaziwa ngakho, kodwa phela ngeni bekunamapostolo namaprofeti abamisa standard se-gospel, so that umphaka, if it's possible, uThixo umphaka awuhlangule nabanye.
Lord, I want to be there. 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 To be there. Come says Ngubani umfundisi eSouth Africa. I'm not trying to market myself or chilelwe ngesifo secorona. Ngubani umfundisi in the entire South Africa opropheted in South Africa ngokuza kwenzeka from 2019 to 2023 except me. Ngubani ochilelweyo nge-fatalities ezizokwenzeka eMzantsi Africa west next year 2022 beginning at the end of 2021 is a must. Towards the end of this year after elections in York and we got a coiled if the true color of my government will be visible. Government is more romantic than Alice baby. If I'll be dead, Zenith, Yatin daughter, Panguba is South Africa, Upiko, Uikalele, Uilahile, Koba Antichrist. Then you try to ensure that Alice Bailey and the EF and the Constitution of South Africa. You learn to debate the Satan because you in South Africa. The Satan got 2024. Ukala is South Africa. The dual system of governance. If Utiko saves my life, Nisayona Loto, Nameko Eno, and I will be there, not as a politician. I will be standing on the position of Nathan, the sleeping church of today. If God spares my soul, if God spares my spirit, will only be for one reason. Ngubanina omayitwala lento ngexesha lamathandamali. Ngubani na ongamelana ne-principles the true gospel of Jesus Christ ngexesha le-merchandisers in the church of God. Ngenxa yalonto I believe God will spare my soul. Ningahleki nje. Ngenxa yalonto izinto zakuthina angigcine ufuna ngibone nonke ukuba God is not a liar. I hate them. I will die being an enemy of devil. And I was born, the reason of my birth, I was born to destroy devil. In the name of Jesus. I am serving the plan of God about my life now. But I'm holding the plan of God. Because it's a plan. We are warriors. We are warriors. Oh yes, Jesus is coming very soon. Where will you spend
your eternity while you are still rushing after the materialism of this earth, but you claim to be a born-again Christian. Who are you following? Whose character are you holding? Who's your mentor? Reason uThixo ebethema kandithathe andikwazi ukunyamezela ukubukela ubhubhane ka-2022 eSouth Africa. Number 2, ndibethwa ukudana njengomprofethi uJeremiya. Bendibaxa ndidluza isiprofetho kumadoda kaThixo nasepalamente izokwenza loo nto ibandla lishukume nimfune lo Thixo onoxolo ayenze lenceba eSouth Africa. Kodwa ngoku time is up, ilanga selakutshona. Number 3, abaphathiswe lento balekwe kuSathana wade wabafumana babhubha sele beyihit a good start with a bad ending. It's not my wish. If uThixo uyazibanda uselehlasini, there is one to want that. Diyayihlazo. Bazalana. Diyayihlazo. Andifuna uThixo ahlazeke ngegama likaDumani Patrick Madikiza. Bangamhlaza bonke. I love God. Bazalwane, I love him. No. My wife knows. She can't compare herself with my God. As much as I love her, but she can't. As one, I love God. Because I love him. Before this, I rather die before I fall. Manega matodratiko, a patiswanento, awenzangato, alekwa ngusatana, pangaba zamana, atakona, woka mabili, wakonje ndote katiko, abakona, what were you doing? Can you see window? Yethumelele, yesithethelele, ezinye, not zonke, abavathixo eziwe embulweni, eziwe exhexhezeni, ibamba lilele, siyalekwa uSathane. Abazalwane basikelelwa zii-miracles, signs and wonders eziyigift kaThixo ukuthi balibamba nathi. We need prayers. Abekho abantu abanekwa njengabapostoli. The opposite, ibandla lifuna ukuthi without support nidlani, ndinxiba ntoni, ndilalaphi, ndiphila kanjani. Uthi uYesu iimpenduke zonke zinamakhaya kodwa unyana womntu. If bengaziba ngubani bendihamba naye, bebengakho moto ndingenayo. Zange ndasokola mna. I'm a multi-billionaire. No, I'm not steady owner sitting on now. It's not pink. It's not pink. It's not pink. Nobody born like God. Yes.
Because over the how many cars, how many houses, how much amount in the bank. That's nonsense. Imali bangi, imotos live, we have to work with. That's nonsense. Imfundo, yekanda, I'm learned. You can hear, I'm learned. I'm learned. But imfundo yakho, professor, imfundo yakho teacher, imfundo yakho chartered accountant, imfundo yakho engineer, ikusapi ungenathinto esokwe. I rather die poor with a dry slice of bread going to heaven than have plenty going to hell. Pagama. Let the will of God about my life be done. Let the will of God about my life be done. Not the will of devil, because he want me killed, destroyed, we are talk, and the source and the effect. I am a child of God. Devil is my opponent. Whether Kundidlile, let's try saying, I will never die in the hands of devil and a man of God. Tonight, you can revive yourself. It's an optional kind of the intercom. If you're tired, you can revive yourself.